Phumlingmai khatdi pabam tam tam gasu kingkhaijiu kabammai, mathiutu Khrista jeng gasu judao khai-e. Thainai Ephesamai khuga Paul niu raokhaibo chamlen patien madaibo leng thiujiu, padum 1 gu paren 15 ganiu 23 gase aliu phuikhe. Kenkhe. Haijengniu naliuniu Rapiu Jesu Khrista ga naliugu malum lamga khatdi masanmaidungtu chalungsabo lamga chiukhai lujiu, naliu leng jengniu thonsao makjiu agu kakheng thiuboga maningtaojiu bamme. 17. Sichiujiu aliu Rapiu Jesu Khrista Piu khatdi kendibo Piu niu naliu khuga hiupuina gu ningting khatdi madu khaibo se pikhaijiu patu silubo thiulo. 18. Sichiujiu nalungchun gu mikse piben khailujiu pagu kukhaibo gu agunse ndelo chiubo silura, masanmaidungga pagu kalek kawibo gu kendibo se ndelo chiubo silura. 19. Khatdi patu malumbo aliu riga nkiujiu dibo pumtanse ndelo chiubo silura leng-e. Haidungse pagu pumtan gu katanbo tiengkam saisui 20 paniu Khrista ga tienkhai mibo sira patu kasaibo gasu piringsu khailanjiu, khatdi tinggendiga pagu benjalam taokhaijiu, 21, mawangpaodung khatdi pangam kabammai, khatdi pumtan, khatdi papaomai, khatdi janthen pikhai mibo hina riga tuhoi ronna makjiu pasai wangkinbo wan-gadi mawangra pikhaibo gasu-e. 22. Sichiujiu Tingwang niu wapakhiangna Jesu Khrista phi hangga khailujiu, wapakhiangna riga papi thiura phumlingga patu pikhai-e. 23. Phumling haise Khrista pum-e, pagu tathuibo siniu wahinaga pi machang khai-e. Masanbo ladkeng kenpadboga chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo. Ephesamai padum 1 gu paren 15 gasu 23 phuira aliu gu ladbam leng thiujiu hiupuina ningting pikhaira khengbo chiubo si, sibo hangga phuira leng kamkhe. Paul niu raokhaibo jaira padum 1 gu paren 13, paren 3 ganiu 14 kumjiu, haibo paren 15 ganiu 23 haidi chalad riang khatle chiu-e. Aliu chamaina palad jai tamtam masai suijiu Paul niu raokhaibo jaiga ra aliu rao chari pad ngam lak mide. Chiudi raobo jai tamjiu bam tadi paramba ha makge ncham bamme. Haise Ephesamai leng Paul rathoi-e. Dechiu kheng milo, daleng kakheng thiulo, aliu phuikiu raleng kamkhe. Palam sum thiujiu, palam sum thiujiu, thonkiubo, sigasu hiupuina mikniu phuibo, khatdi kakanamga pasumbo thiujiu Jesu tu phuilo chiubo ladbamga aliu phui raleng kamkhe. Raiboga thonkiubo cham. Haise paren 15, 16 gase ngao-e. Kenlan mai makbam bi tadi, aliu 15, 16 gase tuhoi Paul niu thonbo palamse phui raleng kamkhe. Aliu chamaina kalungbo lunlungga maksai natu mainiu phuikhaiboga, natu mainiu pasai nasai lam naracham dinboga, dechiubo mai-e chiujiu natu pi sikhai nilo. Chiumaksai aliugu phumling haise deleng mainiu maningtao bamlo. Aliu phumling hai, aram Liangmai Baptist Church Imphal haise, dechiu-e chiujiu maidungniu chakhuang thiukhai bamlo. Chiumaksai maning marip khai bamlo. Agu lukhaiga thiujiu, karai gasu katingbo dungkang niu majang lujiu, Imphal ga kabambo aliu Liangmai dungkang tu kagaojiu kabambo phumling-e kachiubo si agu lukhai. Agu lukhai-e. Sigasu mainiu adiu puibo racham me, lad bamme, Bible gasu tacham din mawi khai bamme chiujiu, Maksai Bible haise padon thiujiu dinkhaijiu bamme chiubo cham thiujiu achun wi-e chiujiu atu dinkhaiboga achun wi-e, adiu wi-e. Christian malum haise kihang kirimai, achi singnamaitu lungsaboga lunglin padbo malumme racheng-e. Kakheng thiu ra-e, Bible ken ra-e, chiudi lunglin pad maksai Pharisee mai racham kum khailu buibo-e aliu karingting haise. John 13 gu 34, 35 chiu phuiboga, naniu khatniu khattu lungsalo. Chiubo sai maidung khangniu naliu atu kamalum mai-e, Jesu tu kamalum mai-e chiujiu silu sune chiujiu raokhai-e. Ephesa mai gu malum lamga khatdi masan maidungtu chiubora paliu Christian maidung khangtu khatniu khattu chalungsabo haise mainiu sikhaijiu bamme kachiubo si pareng 15 gase ngao-e. Haijengniu naliuniu Rapiu Jesu Khrista ga naliu gu malum lamga khatdi masan maidungtu chalungsabo lamga chiukhai lujiu chiu-e. Sise Paul niudi chiulude. Pa kabang kyga bamdi Ephesa mai gu malum khatdi malum gu lunlung lunglian pabambo cham chiulujiu pachun wi-e. Palamra sisi leng-e paniu chaliu bambo, sisi leng-e patu kukhai bibo, sisi leng-e paniu kabang kyga bam bidi bam ping makjiu, chariu magenthiu wajiuga bambi tadi, mariu charijiu wajiu khatta wangjiu bam tadi, raobi makjiu paniu Tingwang gu ladlang tadmai thiujiu, kawi champao ron tadkinbo gu machun sisi si-e. Chiusi tadjiu bamga Ephesa mai gu chalung kasabo, Ephesa mai gu malum matipjiu kabambo chiukhai lujiu paniu pachun wi-e. Sijengniu pa Tingwang tu thuon-e. Pachun wibose pagu chaliang thiumi makge, Tingwang tu thuon bamme. Thuon sao makjiu thuon bamme chiu-e. Pawan kakengga Tingwang tien thiujiu thiujiu aliu patu mangaibo wan habo makge. Wakhat kamluboga Iniu chiubo lungchun siniu phuimibo habo makge. Paul ra chiu makge. Tingwang tu thuon mangai makge. Tingwang, Tingwang chiubose pa maningtao tantanjiu bamme. Chiujiu hai aliu khuga chari wang bammi tadi, achawi mathabo wang mi tadi, aliu malumbo ringtingga dechiu lunglo. Kolosi mai 4 gu 2 ga, haidi kabang ky gasu Paul niu raokhaibo chamlen de, dechiu raokhailo, khengsao mane, ningting charak sijiu Tingwang tu thuonjiu kheng bamlo, chiu-e. Sigasu haise Ephesa mai khuga, Philippi mai khuga di dechiu raokhailo, haisidi kabang ky gasu raobo chamlen de, Philippi mai 4 gu 6, 7 gase. Wadi manang tulo. Chiudi palam hinaga thuonbo jaojiu kakheng thiujiu naliuniu lunibo hina Tingwang khuga paokhaijiu bamlo. Sichiusai Tingwang gu agi-manaibo, chamaina ningting suan kiubo Khrista Jesu niu naliu lungchun khatdi naliu maningtu gukhai bine, chiu-e. Haibo pagu chamlen kungkapjiu Paul niu lunglian padjiu bamme. Daniu aliu phui kamibo paren 3 ganiu 14 gara, tinggen dih gu hiupuina thoidam pikhaibo jengniu pa thuon-e. Tuhoira tinggen dih gu thoidam lutao lujiu malum lubo Ephesa mai lunlung leng jengniu thuonjiu bamme. Ephesa maidung khangniu daniu Tingwang niu pikhai bibo thoidam se lutao lujiu lungjiu kabam maleng jeng gasuniu Paul niu thuon-e. Thuonbo hai Christian mai lunlung thiura-e. Karaibo Thessalony mai 5 gu 16, 17, 18 ga aliu kenjiu bamme. Pawan kumachang mathalo, khengsao makjiu khenglo. Pawan wahinaga Tingwang khuga thonkiujiu bamlo chiubo ladkengse aliu kenjiu bamme. Nalung tang makbo, apui-apiu tu ma, government tu ma, agu church tu ma, agu leader maidung tu ma bamlubo-e. Chiudi simaidung khang, paliugu kawibo, khatdi paliuniu tienkhai kamibo wajiu khatdi bambo-e. Sihina leng se aliu thonkiu ra khe. Sihina paliuniu tienkhai mibose aliu pariak chak khe. Chiulujiu degu tang makbo bamlo, dinkhai khe, kheng khe. Thonbo ronna makjiu, khengsan khailanjiu bamme. Pagu thonbose sao makge, pagu khengkha khaibodi sao makge. Delosai, naikhat gu malum khaibo siniu loibo makge, karingting puitad thiurabo-e. Khatdi haibo malum ringting haise puitad, karingting gu puitad, loimak theng tadjiu bamrabo malum khatdi racheng. Paul niu sisi si-e, paniu Ephesa ga tadjiu meng katikhai lulak mide. Kakheng thiukhaibo siniu pagu kangambo thiujiu Ephesa maitu maningtao bamme, katikhai bamme, nkhakhai bamme, khatdi malumbo npuiga jukhaijiu bamme. Sichiujiu Ephesa maileng kakheng thiu-e, Paul niu naleng kakheng thiukhai bamsai nang dejiu, nang dechiu maning sulo, nang degu maning sulo. Haibo Paul gu rathoi haise, Paul niu Ephesa maidung khang leng kakheng thiukhaibo haise, naleng kakheng thiukhaijiu bambo-e. Tingwang niu, Tingwang gu machun-e, naleng haise pung Tingwang niu naleng machunbo-e kachiubose lukhai lulo. Paduan thiujiu phuikiuboga, thonbo saiga, Tingwang niu, Paul niu Tingwang khuga khengbose, Ephesa maidung khang hiupuina gu mikphui bamra chiujiu kheng-e. Paren 17 ganiu 19 se phuisai ngao-e. Ephesa mai 6 gu 18, 19 gaside Paul niu palengdi khengkhailo chiujiu raokhaijiu bamme. Tingkum 30 kumbo Tingwang tien thiuwang mibo saidi, kating khangkiang khat chiujiu paleng kakheng thiukhailo chiujiu Paul niu raokhai-e. Tadui juan tan tanbo gu pageng si haisi chiubo aliu maningtao-e. Ephesa ga chara jeng katam tam madi bamme chiubodi aliu din mide. Chiuboga malumbo npuiga tadmao miradi keng kajiudi bamme. Tuhoi aliu lungbambo wan-di, wan haisidi wasuan makjiu bamme. Din rambaboga maksai, example thiujiu mai kila thiupijiu dinboga, tuhoi Eastern Lightning chiujiu, NBC niudi, or NBCC, Nagaland Baptist Churches Council niudi chiujiu, raopa, cham thiujiu raopajiu bamme. Aliu Manipur Baptist Convention niudi tacham thiujiu raopajiu bamme. Hai maidung khang haise Christian mai zan thinlujiu paliu kamaobo cham, maji makbo katikhaise, naliu khu katikhai, aliu nahmaidung khuga katikhaijiu bamme, siniu mathing silo chiujiu, raokhaijiu bamme. Haise paliuniu cinema ram maidung khang de taliu pakrenjiu bamme. Paliuniu taliu pabo cinema se Church of the Almighty God chiubo hangga, chiubo zan ganiu church movie katam katambo, chameng pazat katam katambo, Christian mazan ga siniu taliu padjiu bamme. Chiudi paliu katikhai sira tamsinbo-e chiubose aliu maningtao-e. Sirona makjiu Jehovah Witness maidung khang di Christian mai-e chiujiu aliu lukhai bam khe di sui, Christian mai makge. Paliu gu Bible, aliu Bible thinbo-e chiujiu paliu din bam khe di sui-e. Paliu gu lukhai saisuijiu paladkeng kam kadad kam mibo-e. Sise paliu di Christian mai makge. Paliu pon thiu mui suijiu aliutu hiam wang sune, naliutu di hiam wang sune, aliu kina maidung khangtu hiam wang sune, aliu singnamai, aliu phumling maidung khangtu hiam wang sune. Aliu mathing siraleng pageng bamme. Sikum gapjiu tuhoi Ephesa maidung khuga di, chara cheng katam katam haise Ephesa ga bambo-e chiubo siniu naliu mathing silo chiubo-e. Siniu Maidung kakengniu naliutu kamaobo cham katikhai sune, chiudi sidung siniu naliutu jumao midulo. Sibo sung naliu khuga hiupuina gu ningting khatdi madu khaibose pikhaijiu patu silubo, masanjiu silubo thiulo chiubo-e. 18, 19 ga chiujiu phuilan maga, dedelo, sibo hiupuina ningting, maksai hiupuina gu mikphui si degulo kathiubo si ngaolan sune. Chawangmai, niabo chawangmai 6 gu 12, 18 chiuboga Elisha racham se ngao-e. Syria mai riphen maidung kangniu Israel maidung kangtu mahui ting miboga, Elisha bampiu siniu dechiu ralo chiubo si ping mide. Chiuboga Elisha niu pabampiu mik pi ngaokhai raleng, rakpa raleng kakheng thiu-e, parengpiu siniu mase. Chiuboga pamikse rakpa khaijiu, tinggen gu maza rimai, tinggen rimai, Tingwang gu rimaidung chamaina mikphuiniu ngao makbose, Tingwang gu mikphui se pi kiukhaijiu, Elisha bampiu siniu ngao mi-e. Pareng 18 ga phuilan maga, Elisha khatdi Israel mai gu mikremai mikse kam tiak khailo chiu kheng maga paliu mik tiak mi-e, ngao talan mi-e. Aliu Christian mai mikphuira tamsin ra-e, palamra aliu gu, aliu khuga Khrista bam mibo-e. Aliu tuhoi mipum gu mikniu ngaobo si makge. Chiudi Khrista gu maluang kakhaiboga, kamalumbo ringting gu, kamalumbo mikphui niu phuibo se aliu pageng bam mibo-e. Masanbo hiupuina niu madan thiukhai mibo-e. Nalungchun gu mikse chiu-e, pareng 18 gase. Haise dinramba khaibo gu-e, alungchun pamik phungbo makge. Tamiubo khatdi kabenbo chiubo Paul kumjiu aliu sitang lura ma, Paul suang aliu silu ra ma. Tengkam 9 ga Damascus npuiga pa wadi ngao ta mibose aliu si kentaojiu bamme. Ephesamai aliu tuhoi phuijiu kabambo padum 4 gu 18 gadi paliu gu kasibo tamiu mide chiubo se ngao sune, sune aliu phuikhang sune. Aliu lungchun khatdi makum haise nuan niu kam tamiu mibo-e. Nuanmai thiu mibo don jeng gasiniu aliu sibo hiuna gu mikphui se ha mibo-e. Khrista niu makjiu kamben khailanra ha mibo-e, siniu lungchun gu mikse piben khaira Paul niu kakheng thiubo-e. Kadihpiri gu ningting khatdi kasibo makge. Haise api gasu sibo ronna makge. Alungsing lamsu sibo tu dinbo-e. Ephesa ga bambo malummainiu malum lamga kasibose pidi padkhaira, sisan khaira Paul niu khengjiu bamme. Malum mide, rankhaibo se silude, daolude, chiubo seniu pamalan makge. Sisanra pamalan thiu makge, patu judao matheng aliu sisanra aliu phiujiu bamra-e. Chiujiu lungchun gu mik ben padkhai lujiu nde ngao ralo, nde chiubo silu ralo, ndelo chiubo silu ralo, ndelo chiubo silu ralo chiubo se palon sum thiujiu, 18, 19 se raokhaijiu bamme. Ndelo, ndelo chiubo silura chiu-e. Aliu gu makum ningting hai pageng bambo-e. Haiga makumra maningtao khaijiu bamme. Makumra aliutu katikhaijiu bamme. Malumbo gu palam sira, kakheng thiubo palam sira, hiuna niu mazang khaijiu kakheng thiu rabo-e, kakheng thiu raleng degu kadiat ralo chiu si makge. Khengbo palam sira, tien karuibo hina paramba bamjiu khatdi sijiu kamra Paul rathoi gasu katikhaijiu bamme. Haiga Ephesamai lungwira mara thiuniu makra, maksai katam-tambo kadihpiri gu jugeng leng khengbo wadi ha-e. Kheng makra-e chiubo makge. Khengra-e. Paul gu manambo sira hiuna leng-e. Paul niu khengbambo haisira, paren 3 gu, 3 ganiu 14 ga pikhai mibose mao makjiu daolude chiulu raleng-e. Pikhaira khengbo makge. Khrista gasu pikhai mibo de, bam mibo de, pikhai mibose silura khengbo-e. Aliu gu malum hai, detu malum bamlo, de jengniu malum bamlo, chiubose silura Paul niu khengbo-e. Sibo siga karaibo si degulo, kukhaibo gu, natu kukhaibo gu agunse silura, natu kukhaibo gu agunse ndelo chiubo silura Paul niu kakheng thiu-e. Natu ndeleng juringkhaibo pikhaibo-e chiulo. Maksai ndeleng nang Christian thiu bambo-e chiulo. Nang I maning matai ma. Tindi, tinggen di leng-e chiubo nang lukhai ma, lukhai maklo. Aliu hai kadihga lukhaibo leng ronna-e. Apui apiu niu, aram maidung khang niu, ajat ajiu maidung khang niu Christian thiu bamniujiu aliu thiubo-e chiu ma. Sisi makge. Tinggen tu agunbo bamma halo. Kadihga haichiu lungbam ni-e chiu ma. Ira tinggen di tadni makge chiu ma. Aliu chamaina thiujiu sai pine. Dejeng milo. Kadih gu wat haisitu aliu phutni makge. Tinggen gu wat situ aliu agunbo ha-e. Tinggen gu wat situ aliu ngaotang makge. Aliu maning matai makge. Paul niu paniu kasaibo se paleng kagengbo-e chiubo aliu kendaojiu bamme. Malum makmai lengra madukhaibo madai gu, madukhaibo 6 gu 14, 15 gase phuikhe. Malum makmai de chiulo. Tinggen situ ariak majiu han, majiubo kumjiu, mai, majiu wang mide, khatdi maluang nai chapiu kakdung hinase paliu bam gasu kali mide. Sichiujiu kadihpiriga chawangdung, papaodung, riphenmai gu papidung, kaleguimaidung, pumtan thinmaidung, kabammai khatdi khenrang thiumaidung, khatdi katammaidung hinase maluangga bambo tudi hiuga khatdi tulimkyga nbaisude. Sichiujiu paliuniu maluang kadibodung nai tukangdung situ kujiu din-e, aliu riga nkaikiujiu chawang bamga ntao bambo nai milipoi lungpung gasu baikhailo. Palamra panai gu lungpung kadibo tingmikse haiga wang bamme, saoniu siga atu ngamlu ralo. Malum kamakmai, tinggen ditu agunbo kahamai lunlungse haisi ra-e. Chiudi aliu kamalummai, Khrista tu lukhai lumai, Khrista niu rankhai bibo mai thiu kalumai gu agun, tinggen khatdi kadih kasan, madukhaibo padum 21 gu paren 1 ganiu 4 se phuisai, sibo sai tinggen kasan khatdi kadih kasan khattu Iniu ngao-e. Karaibo tinggen nai karaibo kadih se ngao ta mide, khatdi duipui se ha mide. Iniu masanbo namdi Jerusalem kasanbo gasu, napaopui khatniu papon khailujiu pakina tu daorabo kumjiu, Tingwang khugasu kiubo I ngao-e. Sichiujiu chawang bam gasu kadanbo khuan khat senpadbo I chiu-e. Phuilo, Tingwang gu kahumbo kise chamai khuga bamme. Paniu paliutu majang bamjiu, paliuse pamai thiune. Sichiujiu Tingwang niu paliu khuga bamjiu, paliu gu Tingwang thiune. Siga paniu paliu mik gasu paliu matuise nunsang khaine. Siga kasaibo, kapkiambo, magenthiu chariubo maksai thiuniubo bamlan lakge, karaibo mania hinase ha mide. Haise aliu tinggen mai, kamalumai, Khrista tu kamalumai, tinggen tu agunbo lunlung thiu-e. Haise, haibo agun se, delo chiubo, silo, silulo chiubo-e Paul rathoi haise. Chiusuma, maksai chiu laksuma, chiujiu si masan makbo gu agun situ makge. Chiudi ngao makjiu daolude, agu mide, chiujiu ngao makbo situ, malumbo agun situ dinbo-e. Hebrew mai 11 gu 2 se phuisai ngao-e. Agunbo kachiubo si delo chiubo. Aliu gu mide, wang lung raleng ronna de. Wadi siga aliu phiulanra hade. Aliu gu mibo de chiubo. Panahmai thiura natu kulu mibo agun se haisi-e. Sibo tingga di, thaiken ga di-e, tinggen lamga, pasai wangrabo lamga, characheng katam katam maniu wang katikhaijiu bamme. Siniu Khrista ga aliu gu agun si delo chiubo silujiu malumga maomi makra chiujiu Paul niu Ephesa maidungtu, Ephesa maidung kangleng kakheng thiukhaijiu bambo-e. Sigasu agun sironna makjiu pagu kalek kawibo gu kendibo se delo chiubo silura chiujiu di Paul niu kheng-e. Tanpao tanpe panai niu, tanpao tanpe panai, karingting khat lungtang lujiu, panai niu, panai pi pua pujiu, panai tanamaitu mazang lunglungjiu, makasia mara tutan tudi ngaojiu, lungpui ting maruijiu lungbambo ringting tu ngaokhai mima. Sikumbo ringting se dekum bam sulo. Sichiu lungboga kikhun pao thiujiu panai diu wi lamma. Sise panai gu kala kawibo-e. Sibo na-e, sibo pao tamai-e. Chiuboga panai tanamai di paliu ju geng sune, paliu chageng thiu sune. Haiga Paul niu dinbambo se haisi-e. Ephesa ga bambo phumlingmai di Khrista ga Tingwang namai thiuboga Tingwang gu, Tingwang di pachun wi bambo-e. Ephesa mai gu malumdun jeng gasuniu Tingwang pachun wi bambo-e. Ephesa maise aliu patu kamalummai di jaojiu Tingwang kikhunmai mibo-e. Malum lumai, aliu hai Tingwang gu thiu mibo-e. Sichiujiu Tingwang gu thiulubo hai aliu donwibo-e, Tingwang kendibo-e. Aliu hai Tingwang gu kalek kawibo-e. Malakai 3 gu 16, 17 ga Tingwang gu maningtaobo ariak khuangga raokhaibo se Paul niu aliu patu Khrista tu malum kalumai khuga mao makjiu piwang tang khai nibo-e. Patu judao khaiboga aliu dejiu chunwi ralo. Sigasu palam sum thiujiu paniu khengse, patu malumbo aliu riga nkiujiu dibo pumtan se delo chiubo silura chiubo-e. Pamai thiuluboga paniu aliutu kaka khaijiu bamme. Miraimai wajiu bamdi paniu aliutu judeng khaijiu bamme. Kahiambo wajiu wangdi paniu aliutu gudua khai sune. Gudua khai rabo-e. Para aliugu mily khonpao-e. Kadihpiriga bambo hiupuina suang naliu lungga, nalungga alungga bambo hiupuina siniu tandiang-e chiubo karaibo John 4 gu 4 ga ngao-e. Adiu sabo maksai manang kapingbo wan-ga Tingwang tu malumbo aliu riga pagu nkiujiu dibo pumtan se bamme chiubose aliu sikhe. Aliu tingkha khairadi, khatdi ladjan thiuradi pagu pumtan bambo-e. Christian thiujiu thiujiu Khrista gu pumtan, Khrista gu lungsiat, Khrista gu machun simakjiu maksai maningtao khangjiu aliu lungbam lubo-e. Siniu Paul niu kakheng thiubo-e. Pagu Tingwang gu Khrista ga Tingwang gu pumtan si silulo chiujiu. Haidungse dechiubo gasu wanglulo chiubo paren 20, 21 gase ngao-e. Haibodungse Jesu Khrista gasu-e. Siniu aliugu palam pasumbo thiujiu Jesu tu phuilo. Jesu Khrista tu phuilo. Paren 19 gu B gasuniu 23 gase phuikhang sai ngaosune. Haidungse pagu pumtan gu katanbo tingkam saisui, paniu Khrista ga tengkhai mibo sira, patu kasaibo gasu, Khrista tu kasaibo gasu piringsu khailanjiu khatdi tinggen diga pagu Tingwang benjan lam Khrista tu ntaokhaibo gasu mawang paodung, pangam kabambo maidung, papaomai, khatdi katam katambo janthen title pikhaijiu kabambo hina riga tuhoi khatdi tingtheng jeng mawangra Khrista tu pikhai mibo gasu-e. Chiubo-e, haibo paren kapra thiujiu 19, 20 ga haise. Sa Khrista tu papao thiura pikhai mibo gasu, haibo aliu gu agun si bambo-e. Tingwang gu kalek wi bambo-e. Khatdi Khrista tu pumtan pikhai mibo gasu, aliu kam malu mariga pagu pumtan se pikhaijiu bambo-e. Aliu haiga, aliu Rapiu haise saolo chiubo maningtao raleng pageng bamme. Aliu Rapiu, aliu rankhaipiu Jesu Khrista, aliuniu malumjiu kahumjiu kabambo Rawang haise saolo chiubo aliu maningtao khe. Pa haise pabam hinaga mawangjiu kabambo Rawang di-e. Haiga paren 19, 20 chiubo si ken si ngao-e. Mawang paodung hina riga, pumtan hina riga, tazan pikhai mibo janthen hina riga, mawangra pikhai mibo-e. Tingwang gu benjan lam taojiu tuhoise pa mawangjiu bambo-e. Kasaibo gasu ringsu lanjiu tuhoi mawangjiu kabambo se mai khatnadi ha-e, Jesu Khrista raleng-e. Haise aliutu rankhai piu-e. Haise aliu Rawang. Aliuniu ngao makbo ge lam, tinggen di lam mawangjiu bamme. Sirona makjiu tuhoi aliu khuga di, aliu phumling ga tadi, aliu kadihpiri mikniu ngao makjiu bam tadi, tinggen di gu hiupuina mikphui siniu aliu khuga Khrista mawangjiu bamme chiubo si aliu sikhe. Paren 22, 23 ga se ngao sune. Sichiujiu Tingwang niu wa pakhiangna paphi hangga, Jesu Khrista phi hangga khailujiu, wa pakhiangna riga papi thiura phumling ga patu pikhai mibo-e. Phumling pi haise, aliu church gu papi haise Khrista-e. Aliu Khrista phumlingmai haise, patu kamalum maidung kang haise Khrista pum-e. Chiubo si aliu sikhe. Siniu Khrista haise aliu khuga bambo-e, aliutu mawangjiu bambo-e kachiubo si mangai mitukhe. Pa aliuniu ngao makbo ge lam, kaku ge lam, sitang kui pabam hina gadi mawangjiu bambo-e. Aliu khangkhat khangkhat ringting ga tadi paniu mawangjiu bambo-e. Haise aliutu rankhai piu Jesu Khrista-e. Aliu khuga ronna bambo makge, pabam hina gadi bambo-e. Pabam hina ga ronna bambo makge, aliu khuga di bambo-e. Para aliu khuga di katam katambo pabam hina gadi mawangjiu kabambo Rawang-e. Sikam ngaokamjiu bambo Rawang-e. Ngamkam kamjiu bambo Rawang-e. Pagu pawan, paken, pangam kadibo aliuniu dinjiu dintang silu rabo-e. Dintang ngam lakbo Rawang se aliu Rawang-e, aliutu rankhai piu-e. Siniu aliu haise patu mangai mitukhe. Haibo don jeng gasuniu Paul niu kheng bambo si haise, hiuna gu mikpui se bamraleng chiujiu, hiupuina gu ningting se bamraleng chiujiu khengjiu bambo si haise. Karingting haise wa kakiniu phuikhaibo makge. Khrista ga bambo jengniu phuikhaibo-e. Hiupuina ningtingniu pageng kabambo hina aliuleng machang khai rabo-e. Kanambo ladbam thiujiu, tuhoi dinmibo Bible bam gasu, Ephesamai padum 1 gu paren 15 gasu 23 gasu, aliu dede lupad suilo, aliu phuikhai khe. Paul gu rathoi haise maileng khengboga aliudi thinbo sui-e, alibo wi-e chiubo si aliu sikhe. Paul gu rathoi, Paul niu khengbo jai haise aliu khengkhe. Paul niu thinbo ladkeng haise aliu thinpiujiu maileng kheng khe, pastor leng kheng khe, church leader maidung kang leng kheng khe, aliu phumling maidung kang leng kheng khe. Paniabo chiujiu, kakheng thiuboga aliuniu malumjiu kahum bambo Rawang hai saolo chiubo maningtaora pageng bamme. Saolo chiubo simakjiu aliu kheng midu khe. Aliu Rawang haise, aliuniu kahumjiu bambo Rawang, aliu khupao khaijiu kabambo Rawang haise saolo chiubo sikhe. Pasumboga, nakhuga dechiu ralo chiubo simakbo bamma. Wakhattu pabam kamakboga phuijiu bamma. Sichiubo ringting aliu lungbam lubo-e. Dechiu ralo chiu simakjiu lungbam lubo-e. Wakhattu pabam kamakboga phuibam lubo-e. Sichiu midu khe, aliu Jesu tu phui khe. Haisi-e hiupuina mikphui niu phuibo chiubo se. Paniu machang khai rabo-e. Paniu siao khai rabo-e. Pamadaiboga, nang wakhat kamkhai nibo, maksai lunibo bambo wan-ga, Jesu gu machun maniubo, maksai Jesu khuga suikhai raleng khengbo, Jesu khuga permission khengbo hai hiupuina gu ningting khengbo-e. Pamaniubo khatdi kanamboga, Paul rathoi gu lunlung haise Tingwang niu aliutu pi lungkhai nibo-e. Haise aliutu panahmai thiukhaibo gu machun di-e. Siniu Paul niu khengjiu kabambo, Paul gu rathoi haise aliu lunglen palu raleng di kamkhe, haise aliu gu lunlung di thiukhe. Masanbo ladkeng gasu din chali padboga chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo.